Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nawb, hnub no yog vas thib 19 lub 10 hlis ntuj xyoo 2025 lawm. Hnub no kuj yog ib hnub uas kuv tus niam tsev nws kuj yuav tau mus ua dag ua zog nyob rau teb chaws Kaus Lim ces kom kuv txiv tuaj fiv lub yeem pov na, fiv lub yeem uas tshis tuaj pov. Hnub no yog zoo hnub zoo nyoog, hnub no yog hnub kaj hnub huv, hnub dawb hnub zoo, tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj txais muaj lus, kuv Vaj los xwb os. Rau qab sab 15 txawm tsis 12 thaj sab os, 12 qab yeeb 12 qab tshuaj mas kuv yuav hu txog av ntej tias kuv yuav hu txog nkauj hnub txiv nraug hli os. Kuv yuav hu txog rau theeb tsam li tuam theeb kab lwm theeb kab tuam theeb pov lwm theeb pov theeb tshuaj lwm pov. Kuv yuav hu txog koj niam nkauj Yaj Yeem nyob hauv yim ntuj os. Hnub no mas luag yaj ceeb tub thawj xav tsis xyoo sawv txum yim os, thov txog rau kuv Vaj los xwb os, sab sab 15 txawm yeeb muaj tshuaj. Kuv yuav hu txog nej tuam cuab sawv daws mas kuv yuav hu txog rau nas mos yim no tim kwv teb tim kwv chaw na. Kuv yuav hu txog rau Kaus Lim, teb chaws Kaus Lim li tuaj tias no tiam kwv os, faj tim huab tais os, tswv teb tswv chaw os, peev luaj peev kwv peev nom peev tswv os. Hnub no luag yaj ceeb luag me ntsuj niam no luag yuav tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus, yuav tuaj mus ua dag ua zog khwv nyiaj khwv txiaj rau puag teb chaws Kaus Lim no mas hnub no kuv Vaj los xwb os, kuv yuav tau hu txog rau nej tuam cuab sawv daws mas nej mus twb nroo tuaj tuam theeb kab lwm theeb kab tuam theeb pov lwm theeb pov. Nej yuav nqa neb cuaj txog pov nyiaj yim txoj pov kub tuaj pov tuaj puag me ntsuj niam no. Nws yuav mus khwv noj khwv haus mus khwv nyiaj khwv txiaj rau teb chaws Kaus Lim no kom nws mus kaj mus huv. Koj niam nkauj Yaj Yeem nyob pem ntuj os, koj kwv koj cuaj tshooj kaum tooj yim tshooj kaum hlau tuaj, pov tuaj puag tuaj thaiv dab txeej thaiv dab qus thaiv luag sub tawg sub nta. Yuav tuaj thaiv luag ncauj nplag qhuav lig thaiv kev plaub kev ntug thaiv kev mob kev nkeeg. Hnub no kom luag me ntsuj niam no mus ua dag ua zog mus khwv nyiaj khwv txiaj mas kom mus kaj los huv, hmab tsis kom tawm tes hlua tsis kom tawm taw. Av niam ntuj txiv, nej nrog pov nrog puag, nrog saib nrog xyuas nawb, qhov muag nrog saib nrog xyuas nrog pov nrog puag. Luag me ntsuj niam no mus khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj los kom khwv tau nyiaj tau txiaj, tsis pub kom muaj plaub tsis pub kom muaj ntug, tsis pub kom muaj xaiv tsis pub kom muaj lus, tsis pub kom muaj vij muaj xwv, nej tuaj mus nrog ntis sub tawg sub ntsha. Ntis mob ntis nkeeg ntis kev mob kev nkeeg tib si. Hnub no mas tau hu nej sawv daws lawm mas nej nqis nrub nroos tuaj. Teb chaws kwv chaw cuaj tiam lam yim tiam kwv os, nej sawv daws nqis nrub nroos tuaj na. Mas nej yuav tuaj haus yeeb haus tshuaj, muaj paj muaj hmoov, muaj yeeb muaj tshuaj, muaj dej muaj cawv ntawm no, nej tuaj nej tsis yog tuaj dawb tuaj do. Nej tuaj mas yaj ceeb luag muaj nyiaj muaj txiaj ntiav txog nej mas kuv Vaj los xwb ua lawm nej ntauj li ntshaw. Kuv Vaj los xwb ua li nyiab los nej ntauj li thiab ntag, nej nqis nrub nroos tuaj rau txheej yeeb txheej tshuaj ntawm qaum vaj qaum tsev ntawm no na. Nej pov kom mus los txog tsawg lub hlis los rau lub hlis los yim lub hlis na. Nej pov nws mus nws yuav mus sij hawm yim lub hlis. Mas nws mus rov los txog vaj txog tsev thaum twg mas tob thawj koob yaj muaj ib tug, nyiaj txiag mas 100, nyiaj txiag mas muaj 12 com, yeej khaum ceeb khaum mas muaj 120 choj na. Yuav coj los ua rooj nqaij rooj no, yuav pauj tsiaj pauj txhuv, muaj tsiaj muaj txhuv yuav los pauj rau nej. Mas nej nqis nrub nroos tuaj haus yeeb haus tshuaj, kuv Vaj los xwb hu txog lawm mas nej tuaj sawv daws nqis nrub nroos tuaj haus yeeb haus tshuaj tuaj lees nyiaj lees txiaj mas nej yuav nqa nej cuaj txog pov nyiaj yim txoj pov kub, theeb kab theeb pov lwm theeb pov theeb tsiaj tim pov nej sawv daws. Tim kwv teb tim kwv chaw na, ntuj tim ub teb tim no, teb chaws Kaus Lim cuaj tiam nom yim tiam tswv os, faj tim huab tais cuaj tiam nom yim tiam tswv nyob teb chaws Kaus Lim los nej sawv daws nqis nrub nroos tuaj haus yeeb haus tshuaj mas yuav tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau nej teb nej chaw na, mas nej yuav nrog pov pov yoos nrog saib nrog xyuas nrog pov nrog puag, nrog cuab dag rau zog rau tsis pub kom muaj mob muaj nkeeg. Nqis toj kom muaj zog, nqis hav kom muaj sia os. Nej tuaj nrog nti plaub nti ntug, nti xaiv nti lus, nti mob nti ntsaj, nti sub tawg sub ntsha huv tib si. Ua hauj lwm mas kom ua kaj ua huv tsis pub kom muaj hmab ntawm tes hlua ntawm taw. Nej nrog pov nrog puag kom sij hawm os, no me ntsuj niam no mus txog sij hawm rov los txog vaj txog tsev thaum twg, mam li muaj niag tsiaj nom tuam koob yaj tawm sis os. Nyiaj txiag mas muaj 12 chom, yeej kaum mas 120 choj, kaj xyab 120 kab, txawm tsis xav txheej mas 120 yuav fij yuav pauj txog rau nej tuam cuab no mas nej tos kuv vaj los xwb. Muaj yeeb muaj tshuaj tuaj lawm mas nej tuaj haus yeeb haus tshuaj ntawm no na, nej tuaj haus yeeb haus tshuaj ntawm no mas nej yuav tuaj pov tuaj puag tuaj saib tuaj xyuas. Luag yaj ceeb luag me ntsuj niam no nws yuav mus laj fab mus toob fab, nej tuam cuab nej sawv daws luag ntxhiav luag ntxhi tuaj kom txhij tuaj kom txhua, tuaj txhij tuaj txhua lawm mas nej yuav tuaj haus yeeb haus tshuaj, coj nej pov nyiaj pov kub na, nqa nej me pov nyiaj pov kub, yuav tuaj pov luag ntsuj niam no. Zaum no mas mus laj fab los kom nej nrog pov, mus toob fab los kom nej nrog puag, nej kwv kaus tooj kaus hlau koj niam nkauj yaj yeem nyob pem ntuj, kwv koj cuaj tshooj kaus tooj yim tshooj kaus hlau tuaj pov tuaj puag rau. Mus laj fab los kom mus kaj, mus toob fab los kom mus zoo nawb. Nej tuaj nrog thaiv sub tawg sub ntsha, thaiv hmab ntawm tes hlua ntawm taw huv tib si rau. Kwv kaus tooj kaus hlau tuaj pov, nej tuaj haus yeeb haus tshuaj, lees yeeb lees tshuaj, luag ntxhiav luag ntxhi tuaj lawm mas nej tuaj pov kom zoo zoo ntag. Hnub no mus laj fab los kom muaj sia, mus toob fab los kom muaj zog nawb. Nej tuam theeb kab lwm theeb kab, tuam theeb pov lwm theeb pov, nqa nej cuaj txog pov nyiaj yim txoj pov kub nawb. Tuaj pov tuaj puag nej ntsuj niam no, mus laj fab los kom muaj sia, mus toob fab los kom muaj zog. Tsis kom raug plaub raug ntug, tsis kom raug xaiv raug lus, tsis kom phoom sub tawg sub ntsha ntag. Khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau nyiaj tau txiaj ntag. Kom muaj sia muaj zog, mus mas kom muaj sia, rov mas kom muaj zog, rov los txog vaj txog tsev thaum twg mam muaj rooj nqaig rooj hno, muaj niag tsiaj nom koob yaj, muaj nyiaj muaj txiaj los ua rooj nqaig rooj hno los fij los pauj txog rau nej nawb. Hnub no kuv tau fiv lub ntuj lub teb os, av niam ntuj txiv nkauj hnub nraug tis os. Fiv rau tuam theeb kab lwm theeb kab pem ntuj os. Plaub ceg kaum ntuj plaub tug txiv yawg xob os, plaub ceg kaum teb txawm tsev plaub tug tuam peev nom vim peev tswv os. Nej sawv daws nqa pov nyiaj pov kub nawb, tuaj pov tuaj puag me ntsuj niam no mas. Hnub no nej pov, muaj txoj pov nyiaj pov kub no lawm mas nej pov nej puag kom zoo zoo. Nej nti mob nti ntsaj nti plaub nti ntug nti xaiv nti lus nti sub tawg sub ntsha huv tib si. Mus laj fab kom muaj sia, mus toob fab mas tseev kom muaj zog ntag. Tsis pub kom muaj hmab dawm tes hlua dawm taw ntag, nej nrog pov nrog puag kom txog caij txog nyoog rov los txog vaj txog tsev kom muaj sia muaj zog lawm. Nej chaw haus yeeb haus tshuaj, muaj yeeb muaj tshuaj nyob ntawm no, nej haus yeeb haus tshuaj ntawm no. Ntawm no yog nej chaw hnub twg pov rov los txog vaj txog tsev ntawm no mas yuav muaj yeeb muaj tshuaj rov qab tuaj txawb lub rooj noj rooj haus rooj ntes rooj caw ntawm no lawm. Nej tuaj pov tuaj puag tas lawm nej tuaj tsis dawb, cia nej tuaj lawm, nej tuaj mas nej tuaj haus yeeb haus tshuaj fij paj fij hmoov, tsaws yeeb tsaws tshuaj, tsaws paj tsaws hmoov rau nej sawv daws tuaj yoog paj yoog hmoov. Nej tuaj yoog dej yoog cawv, yuav tuaj yoog yeeb yoog tshuaj, muaj nyiaj muaj dej muaj cawv ntawm no yuav fij rau nej sawv daws tuaj haus kom txhij haus kom txhua lawm. Hnub no tau fiv nej tuaj lawm mas nej tuaj muaj nug nej rov muaj nqi, fij yeeb fij tshuaj rau nej sawv daws tuaj haus yeeb haus tshuaj sib faib noj sib faib haus sib faib yeeb tshuaj haus, yuav muab nyiaj txiag cob rau nej. Nej tuam cuab sawv daws tuaj txhij tuaj txhua lawm, nej nqa pov nyiaj pov kub kaus tooj kaus hlau tuaj pov tuaj puag me ntsuj niam no lawm mas hnub no kuv Vaj Los Xwb hu nej tuaj txog mas nej tuaj pov tuaj puag zoo lawm mas nej tuaj tsis yog tuaj dawb tuaj do lawm. Muaj nyiaj txiag xav txheej ntawm no, 120 xav txheej ntawm no faib rau nej lawm. Nej tau nyiaj tau txiaj sib faib coj mus siv, tau nyiaj tau txiaj sib faib coj mus yuav. Hnub no mas yog hnub kuv fiv nej os, fiv nej tuaj mas nej tau nyiaj tau txiaj lawm. Txog hnub pauj mas mam muaj nyiaj muaj txiaj rov qab tuaj pauj rau nej, muaj niag tsiaj niag txhu mam li muab tsiaj muab txhu los ua rooj nqaig rooj hno los fij los pauj txog rau nej tob thawj koob yaj. Yuav coj los ua rooj nqaig rooj hno los fij los pauj txog rau nej no mas nej sawv daws los mus sib faib nyiaj txiag yuav lawm ntawm no lawm. Plaub co nyiaj txiag ntawm no cob nkaus rau nej npab cob nkaus rau nej tes ntag. Sawv daws tuaj tus hlob tus yau tuaj txhij tuaj txhua los kuv faib txhij faib txhua cob rau nej. Nej sib faib nyiaj txiag siv dej cawv sib faib haus. Sawv daws noj kom txhij haus kom txhua mas yuav pov hwm pov yoom yuav saib yuav xyuas kom zoo lauj. Mus laj fab los saib kom txheej, mus thoob fab los saib kom zoo ntag, ntim mob ntim ntsaj os, ntim xaiv ntim lus, ntim plaub ntim ntug, ntim sub tawg sub ntsha huv tib si os. Ua los tsis pub kom pom sub tawg sub ntsha, ua kom muaj